Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja din beci dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói. Foila cúruttu báin, añí onorá to Iran ar de giya Amerikar babote, ze Middle East or maze Israel babote solin hoiyum, kintu cúruttu báin, añí onorá beci ekkán dhoóñr hóbor agottú hoi félai. Kiyólla hoilé yián fisóttu fua foribó de hóbor, onorá fisóttu eçe ahér foijjonto zone nozor beci nai bekkún, táile cúruttu fua foribó de yián Turkir babote báin. Ehón Turkire ducmon, endilla ducmon thárer de, Israele endilla ducmon thárer de, zendilla niki Iranore thárer. Mani Iran zendilla ducmon Israelolla bóli, ehón Turkire yó endilla ducmon engor Israele. Mani munmat Turkiro hélaf Israele action loibolla bóliyore, haz goríbolla bóliyore toiyari gore. Haz ki? Direct Turkir uore hamla gorí dile mottor yián hono action de no. Turkir hélaf Mosador jasusi seppa gorí haz gora, hé? Lila, aró endilla federa federa bout ham ókkol gorí fare Amerikar de Israele saile guri guri. Ein goríbolla saádde. Noóile direct to hamla gorí no faribó. Direct hamla goríle to onorá hoi fare Turki hono action no loibo de, endilla no. Kiyólla Turki ekkán powerful country. Turkir hélaf ehón kessú no gorér, seppa Folostin or maincólla, Lebanon or maincólla bóli no gorér diri hamla, kintu nizor decór uore hamla ódde óile to juab hámaká dibo Turkiye. Buijjón? Tótolla bóli saiyá. Report or maze, Israel or report ókkolor maze lekér de báin dhoóñr dhoóñr, Turki hoóde hoóde añárálla bóli beca beci hótara boner. Turki hoóde añárar dure dure, untu Rum, untu Yomon, endilla endilla kuna kuna loi Turki alok alok zagar maze hátiyar ókkol ar endilla ki gorer, mozbut gorer. Israele hoódde, iín añárálla bóli beca beci hótara. Kiyólla Turki ek lombor untu hotá loiyóre dhomki der, ar Turkiye sirif dhomki der de no, Israelore alok alok zagar maze Turkir air defense system kuna kuna endilla zotor maze buwa gorai félar, Israel furu saf dóra zargói. Uore Siriyar bútore, eçe Yomonot, eçe to, Afrikar ze dec ókkol asé, iín loi mili zuliyóre Turki haz goríbolla bóli kucíc gorer. Munmat Israelor side ottún ek boitta saile gire diyan dahá zar. Yián loi Israel beca beci dhorer. Yiánor maze añí onorare ekkán hotá hoi félaiyum de report sára. Yián óilde zen Egypt asé yián. Ehón Egypt ore yó Israel torfóttun hoór báin. Report nai yián, tar report loi no hoilé yó. Endilla ei muhúrte report ókkol mun faicce, Egypt yó beca beci hátiyar ókkol dar decóttu kiner. Egypt ókkol beci powerful dec, dec hísabe to tuáñra uore mikká uçér, military power, hátiyaror power, advance hátiyar ókkol to tuáñra Turkir átor maze lage, lager. Endilla toi Turki homa, sorry, Egypt, Egypt or border loi Israel or border loi mile, ehón Israel yó beca beci dhorar yiánore. Toi báin munmat e elaka yiánor maze Israele buzáito saádde hondilla hoilé, e elaka yiánor maze sirif añí powerful óiyi de. E elaka yiánor maze sirif hátiyar añáttu táki faribó de. E elaka yiánor maze nuclear sirif añáttu táki faribó de. Yar bade honókka de musolman dec ar hás gorí Arob dec honíkkar átor maze advance hátiyar, dhoóñr dhoóñr missile, advance fighter jet, hé, advance tanker ókkol zin asé, in, endilla zin hátiyar ókkol asé, Israel hoddin ze honókka dec, cahe Lebanon ók, cahe mane ki ók, endilla Saudi Arab ók, uán ók, yián ók, ze honó dece zodi advance hátiyar lodde óile Israel hoddé dec yián añárálla hótara. Saudi Arabore Amerika ze tuáñra F-35 dibo hoiyé, Israele mana goijjé no dibolla buli. Saudi Arabore bái. Te Amerika ar Israel, Saudi Arabore no de. Kintu Turkiye nize toiyari gorer, Irane hát missile ókkol nize toiyari gorer, Turkiye missile ókkol nize toiyari gorer, oinno kiyóttu udár luwa no forer. Te ei hísabe Arob dec oinno kiyóttu no, Amerikattu udár luwa forer de, tolla Israel mana goille Amerikaye ar no der. Itarattu udár zeto luwa no forer, itara nize zeto ba toiyari gorer. Kessú ese China, Russia ttu zeto ba kiner, ehón Israel dhorar, fusur dhorar. Tolla buli ehón Israel yó tarár hélaf haz goríbolla buli toiyari gorer. Añí toiyari gorer no hoiyum, toiyari bout age gorí félai, bútore bútore bout haz ókkol gorí, goijjé tákibo Israele. Kiyólla hoilé Israele muúntu aiyóre no hoó endilla gin. Buijjó né ze? Onorá ki dahái nai, Turki, yar bade Egypt. Ehón elakar maze Israel dhorar de dec. Edin yián Iranore to dhorar de, dhorar Iranor cúndoijjo sobok cíka onorá to deikkó. Tobe niyan óilde, iya, ibá hóbor ibá, iya, beci zoruri hóbor, onora kiyal gorí só, e hóbor iyan ólla bóli añí saittam bóli uggwá alok gorí video banai faittam. Kintu añí onora somor nahim, zor der hondilla, hondilla hoi no fari. Añí onora azi report ókkol asé, ínoré yó zoldi gorí hoi félai. Ínor maze añí to onora edin detail loi hoó no foribo, ótolla bóli. Tobe en házir añí onora iya Iran loi taallukat gorí de hóbor zin asé, ínor hoim bái. Onora sób foila cúruttún Irane sirif Strait of Hormuz ziyán asé, yíanoré fanir uottún cip zade, ínor ki goittó saádde no. Ínor uottún tiañ foicá tula, on gora, mani yíanoré saádde no. Irane hoódde yían Irane báfedde, zin tolottún antenna tar ókkol zade asé. Strait of Hormuz or fanir tolottún, ki ókkol za, tar ókkol zade, ínottúno fis loibolla buli sar. Toi baár decót tar ókkol endilla Strait of Hormuz or tolottún uá Internet tar ókkol no zan niya. Ei inottúnu fis loibolla buliyóre Irane toiyari gorér báfer en hoiyóre report or mazé hoódde bana honnín no, uottú zaibó de ín no, telor jaáñs, telor tengka zaibó de ín no. Tolottú zin internet tar ókkol asé, te report mutabek e zaga yíanottún Strait of Hormuz or tolottúnu endilla Asia, endilla Europe, Arob dec loi endilla goríyóre 18ttú 20% foijjonto internet or tar fura duniyair internet or tar Strait of Hormuz or tolottú ziyán fanir zaga asé, íntun tar asé en gorí hoitó sar. Te Irane zodi íntun zodi tiañ foicá tulé dile Iran to tuan goré, tuan goré zaibógoi. Kintu Strait lamar to fanir tolottúno tiañ, fanir uottúno tiañ, dui mikká tiañ, tiañ. To kintu yíanor sirif jaáñsor hélaf tiañ lodde yíanolla buli, jaáñsottu tiañ lodde yíanolla buli to fura duniyai naraz. Kintu onora báfo ya internet ttún tar, internet tarottún zodi fis ókkol lodde fura duniyai tará naraz ói zaibo. Kintu Irane asóle loiyé de en nái. Irane báfer en hoiyóre report or mazé hoiyé de. Buzá giyé niya? Tobe aijjar hóbor ziín asé beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor bái, beca beci dhoóñr, onora sailé buzí faribá, onora soó. Amerikaye China satellite company r bútottu kessú company re ban gorí di félaiye. Company re kiyólla ban gorí diye de en gorí sailé, hás goríyóre, te ki ban gorí di faribó né no faribó? Elzam lagaiyé de, endilla Iranore location, exact location diye en hoiyóre, mane satellite ine añárar Amerikar military base hoçé, Amerikar zein ki ókkol asé, endilla fighter jet ókkol asé, ín hoçé, endilla exact location, endilla Iranore diye satellite ine, tolla buliyóre, Amerikai mane ekkán elzam lagaiyé de, tuáñttú manúic ókkol ziyarot golai fela foré, hílum tor ibar ekkán elzam laga no foribó, iba ena folana ham goijjé, e husuri gán goijjé, yíanolla buli ibar ziyarot golai fela diye, ze tuáñra ban gorí di félaiye company inore, toi husuri diye, ine exact location, endilla Iranore diye, zinor zoriya Irane target gorí gorí hamla goijjé, zinor zoriya añárar beca beci luksan óiye, tolla buli company inore añára ki goijjé, ban goijjé, satellite company. Tobe ene ehón Iranor hélaf Amerikaye goríbolla buli kessú nái, sirif ín gorí faribó de, ín hoilé ki sanction lagai faribó, endilla ban gorí faribó. Añára soó report mutabek aró 10cwá alok alok endilla company ókkolor uore Amerikaye endilla sanction lagai diye. Inore husuri diye de inore, endilla Iranore, e company ókkol ine mane endilla hátiyaror ki ókkol part ókkol, drone or part ókkol beci hoiyóre. E zin company ókkol asé, in óito fare beci China de Hong Kong, Hong Kong kan ziyan asé, Hong Kong or de China or óito fare. Beci Hong Kong or óito fare. Inor husuri diye de ki, Amerika inor uore sanction lagaibar agotte inor husuri diye de, endilla Amerikare, sorry, Iranore endilla drone or part ókkol, missile or part ókkol beci en hoiyóre inor husuri diye, yar bade inor uore sanction lagai diye. Te Amerika ze mane ehón Iranore abar hamla goríbar eddur himmot zurai no farer, te yar ki goríbo? Iranor luksan óile, untú óile goró, economic luksan óile goríbolla kucíc gorí, buzó né? Tobe ene onora cúruttu hoi félai beci dhoóñr zoruri hóbor, onora soó report ma ki aiccé. Iranor ziba supreme leader noiya asé, ehón boinné de Mujtaba Khamenei, iba public or muúntu nuailíyo, public or muúntu nuailíyo, yar age iba gáil óiye roiye, iba gáil óiye de yián sóiyi. Iba gáil óiye de yián sóiyi buli iba public or muúntu nuail, public or muúntu nuailíyo, hoilé Amerika Donald Trump nizor gale hoiyé de, sirif Donald Trump no, beci Israel, alok alok dhoóñr dhoóñr ókkole hoiyé de, ziba Mujtaba Khamenei asé, iba supreme leader bonilé dhoóñr dhoóñr faisala zin asé, ibaye no lor. En gorí Amerikaye nize baze hoiyé. Kintu hoilé iba onora soó. Amerikaye nize baze ehón dawa goijjé de, ehón zedin mamala soledde asé, ehón zedin faisala lodde asé, zedin mamala soledde asé, in bekkín Mujtaba Khamenei lodde. Mane bafe zendilla supreme leader boniyóre fottí ekkán faisala goittó, ehón Mujtaba Khamenei yó fottí ekkán faisala lodde en hoiyóre Amerikar ki, Amerikar torfóttu dawa goijjé bái. Toi ze Amerikaye foila hoódde Mujtaba Khamenei kessú no, ehón Mujtaba Khamenei no, uitará goródde ar ki, bakin Mujtaba Khamenei re honikka no mane, iba gáil, endilla, endilla kessú gorí no fare, yó onora soó. Direct Amerika to nize baze accept gora foijjé, kintu Irane foila cúruttu hoót accíl, añára supreme leader or hélaf honóttu no zaiyum, supreme leader ziba iba, ibar hotár bare añára bilkul no zaiyum. Irane aiccé no zai, Irane yaloti hoódde añára supreme leader hotár uore soli de aiccé. Noiya ziba boinné ibar hotár manir, ibar hotár uore soli. En hoót accíl, kintu Amerikaye nize baze no mane, ehón Amerika to nize baze mojburan mana goijjé. Kiyólla? Irane misá hotá no hoó bái. Irane honótte honó ekkán report loi sabit gorí no fare de misá hotá hoiyé de. Ó ekkán jinis, ki hoó fare na? Uggwá leader moille mottor dhang gorí hóbor Irane no hoó, ek din, dui din fore hoó. Kiyólla maincór dilore dhang gorí bái no fela dibo. Folana leader mori giyé. Ehón mori mottor no, asé, thík asé. Iba, mane, asé, susondan asé, cántit asé, en hoó. Kintu ek din dui din bade Irane elan gore. Buzó niya? Ei yián ekkán mazé añí nize baze to hóbor ín hoibar somot hoi. Irane no manileyó, óit fare manit fare en hoi félai. Buzó niya? Ekkán mazé Iranore añí onorare fottí hóbor mazé yián ekkán bec hom lob faiba. Ar honó hóbor mazé ar honó Iranor ekkán dawa mazé, report mazé, añí misá lok no hoi bái, aijja hó, eto bosór ur hóbor banailé. Tobe en házgi onora guccá no óiba, hóbor muúntu ziyán forer yían hoi félai mui. Sirial dóra no hoi. Te onora report ziyán dekór yían óilde Lebnan. Lebnanor uore Israel beca beci dórónor hámla ókkol gorér, hámla gorónor duara alok alok tinnán foijjonto zagar uore hámla goijjé. Hámla gorónor duara 11 zon foijjonto ebbe homor mazé manúic mara giyé, 11 zon foijjonto, aró beca beci gáil óiye gorí report or mazé hoiyé. Te endilla óileyo Israel Lebnanor uore lagatar hámla ókkol gorér bái, 11 zon manúic mara zai gorí bái, sadaron hámla no. Alok alok zagar mazé air strike goijjé de, ottú fighter jet loi zaire. Zine zira beca beci public ókkol mara giyé, ar beca beci mali luksan to óiye de óiye. Te muúntu Israel Lebnanor uore lagatar hámla ókkol gorí gorí Lebnanor luksan ókkol gorér, public ókkol aijja foijjonto mara zar Hezbollah group or namor uore. Kintu Amerikar torfóttu zoma fusár goijjé, Amerikar foreign minister or torfóttu zoma fusár goijjé, Lebnanor uore endilla hámla ókkol gorér enke muúntu. Aró Amerikar foreign minister e juab diyé de, Lebnanor uore zin hámla ór, zin luksan ór, inor, in óilde, inor zimma óilde Hezbollah, Hezbollah group or duara in ódde. En hoiyóre aró Amerikar torfóttu endilla hoiyóre ulta juab diyé. Tobe en házgi Iran loi taallukot gorí dilla dhoóñr dhoóñr hóbor aró asé, añí muúntu ziyán aiyér yían hoóiddo. Buijjó né? Tobe en házgi onora report ekkán sai, yían hoódde, giyé de háliya Lebnan hoó, sorry, West Bank ottún Israel e tinnúa foijjonto manúicoré arrest goijjé. Israelor army ye hozon? Tin zon West Bank ottún arrest goijjé. Tui báfa onora, Gazat, West Bank, Lebnanot hár ekkán zagar mazé Israel hámla gorér, arrest gorér, kobza gorér, mara dara gorér. Muúntu Israel e no tiya. Israelor ham Israel e furusaf, tarár jozba loiyóre gorát asé. Ete fura duniyar ebbe nizam. Tobe en házgi gorí añára eçé sirif gúm zainné, 2025 ottú loti e foijjonto ya. 2025 ottú loti e foijjonto ek bosórottún baró hom mac beci óiye de. Inor bútore report mutabek, Al Jazeera report mutabek, UN or report mutabek, 40,000 foijjonto Folostinore nizor górottún nelaiyóre displace gorí félaiye. Tobe házgi gorí 40,000 foijjonto Folostin manúic displace gorí féla hoilé, tarár gór duarottún nelai félaiye, tarár gór duar báñgi kobza gorí félaiye. Ói tará displace ói ki tará ehón refugee camp ot telfal loiyóre táka forer. Dhoóñr dhoóñr tin sair tala kuthár uore manúic tákil de, dhoóñr dhoóñr góror uore tákil de, furan hélla góror uore tákil de, 40,000 foijjonto manúicoré Israel displace gorí félaiye sirif ek bosór dui tin mac inor bútore. Te onora báfo, Israelor ham Israele gorér ki náki no gorér? Añáttu aró onorare aró huá no foribó, óilla gorí gorér só. Israelor ham Israele lagatar gorát asé, gór duar báñga, gór duar ókkolottu manúic ókkol nelai diya, giraftar gorá, buijjó né? Endilla borabor tarár ham tará solar Lebnanoto, West Bankoto ar Gazato. Tobe Lebnanor babote foila report ziyán hoiyé yíanor mazé 11 zon uore. Buijjó né? Ere ekkán soya. Al Jazeera report, yían bade report, yían aiccé de Al Jazeera report. Yíanor mazé hoódde 18 zon foijjonto manúic mara giyé hoódde bái Lebnanor mazé. Israelor hámlar duara Lebnanot 18 zon. Foila report ma háñt zon. Toi yíanottú onora ki buzí fari? Yíanottú ekkán jinis buzí fariba de onora. Israel hámla uggúa goijjé, essát goijjé no. Tóile essát bade bade, essát bade bade lagatar hámla ókkol gorát asé. Toi tóile alok alok report aiyé de. Buijjó né? Onora buzíbolla bóli duniya fúañti no diyé. Tóile foila añí sirif Al Jazeerar gán hoiyóre uán no hoi faittám, 18 zon hoiyóre. Toi onora ibá sira gorí hoónor sirif moksod ekkán. Yían óilde Israele lagatar hámla ókkol gorát asé. Masal, 1 gonthá bade, 2 gonthá bade, 3 gonthá bade, munazira nai. Lagatar raitta fare dinot fare, lagatar gorát asé. Tobe en házgi añí onorare Iranor taallukat gorí zin zoruri hóbor muúntu asé né abar huá cúru goijjum, alok alok. Onora só report or mazé de beca beci wale ókkol, illa zibá ki asé, Kak Island asé Iranor, ibar hañsar mazé island ottún neeli zargói de, illa doriyat zargói de, Kak Island or mazé beca beci tel ókkol dahá giyé gorí report or mazé hoó de, mani Iranor tel ókkol ikke mani beci no fare, duara óite fare neeli neeli ore illa ki hoó, baire zargói. Neeli neeli ore baire zargói, illa beca beci tel. Iranor Kak Island or mazé beca beci tel ókkol asé, 90% Iranor tel Kak Island ottú neeli. Toi endilla store gorí aijjé de tel óit fare, otoba direct illa neeli ore fori zargói doriyar mazé illa óit fare. Illa beca beci dhoóñr dhoóñr mediar mazé ar report or mazé dahá giyé, illa report ókkol goijjé de. Tobe en házgi gorí ore ar yíanor dó mili sairgán report asé, e sairgán beca beci dhoóñr dhoóñr kiyólla hoilé Amerikaye, Amerikar Central Command ottú ar Russia loi taallukat gorí illa hóbor. Onora foila cúrut yían dekódde, yían hoódde Iran zait fare, Iran mani World Cup zibá asé, ibá kélait fare. Amerika zaire en hoiyóre report or mazé hoitó sar bái. Óile Iranor torfóttu mana goijjíl, óite fare amotto Iranor zin ki asé, player ókkol asé, zate Amerika ehón to World Cup Amerikat foijjé to. Te zar dille zin player asé, inore dóri félait fare Amerikai, gar guddai gorí fare. To FIFA r torfóttu no hoiyóre zai faribó, honó ekkán somosya no óibo. To Irane foila mana goijjíl no zaibó hoiyóre. To FIFA r torfóttu no zate hoór Amerikar Donald Trump or torfóttu nizor gal di hoiyóre ar ki ahi faribó, honó somosya nai. Player olla buli re, en gorí hoór. Kintu Irane mana goille hon abar report or mazé hoódde Iranor media ódde, mani Iran zai fare World Cup kélaibálla buli Amerikar mazé, report or mazé lok fare. Tobe házir arekkán beci dhoóñr hóbor, ér bútore Iranor hodún manúic, pablik manúic, zune endilla lenda funda solibálla buli óre, zeén mone hoó soli no farar motto Iranor mazé tará bidecót giyé goi. Bidecót zaiyóre endilla Iranor ziín ki asé, IRGC zibá soledde asé hona, íbaré bodolibálla buli óre, íbaré bála ham no goré, oón goré, eén goré, eén goré, ér baade zaiyóre Amerikar de Israeloré support goré, kintu ítarattú Iranor citizenship asé, Iranor decóttu baade baár decór mazé zaiyóre tará ki goré, Iranor hélaf hotá ókkol hoó. Iranor government or hélaf hotá ókkol hoó. Endilla onora sóiya, Iranor torfóttu ítara hélaf ki goijjé. Endilla beci beci manúic, endilla 262 zon foijjonto, 262 zon, ziínottú Iranor decóttu nagorikta asé, citizenship asé, ítara baár decót zaiyóre Iranor hélaf hotá ókkol hoódde asé. Étolla buli óre ei 262 zonor, te ítarar ziín Iranor mazé property ókkol asé, mal saman ókkol asé, zaga zobin ókkol asé, íinoré Iranor torfóttu seize gorí di félaiye. Ítara arai no faribo, ítarar nagorikta ziyán asé, yíanoré cancel gorí di félaiye. Onora hotá buzí faijjó né honi fari, Iranor citizenship táki baade yó, baár decór mazé zaiyóre Germany, British, France, England zaiyóre, America zaiyóre, Iranor hélaf hotá ókkol hoódde. Endilla 262 zonor ziín mal fottor asé, zarattún property ókkol asé, gór bari, cúna candi, ze জিনিস bis ókkol Iranor mazé asé, ítarattún, íinoré seize gorí félaiye Iranor government e. Toi endilla ítarar ziyán decóttu asé, Irani nagorikta asé, yíanoré yó cancel gorí félaiye, engori uggwá torfóttu hoiyé. Te hás gorí ítara zodi Iranor hélaf ói fare de óile ítarattú Iranor decóttu citizenship kiyólla lager? Hotá buzá giyé né? Iranor mazé citizenship ókkol asé né, ítarattú kiyólla lager? Engori Irane hoódde ki, tuáñra to goddar ókkol. Tuáñra añárar decóttu ói baade, tuáñra baár decót giyó, thík asé, ítara to abar aái faitto, zai faitto, mane ki no? Te Iranor hélaf hotá hoór mani Iranor to bana háre, Iranor hélaf óile ki óiye? Cancel goijjé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, ekkán yían baade ekkán hóbor beci zoruri asé, yían baade hóbor céc. Tobe Iran zibá Russia asé, endilla America ar Western country hoile Europe dec ókkole sanction lagai baade yó, endilla Iranoré endilla beca beci sis bis ókkol supply ókkol gorér, en hoiyóre hoór, hontú gorér en hoile, Irakottú no, zibá block lagai de asé Americai, íbar Irakottú no. Ó, ekkán doriya asé mazé. Ei yían baire gorér en hoiyóre hoór. Onora uggwá zibá dekó reporter Irakottú na, uggwá gañtot duli gori yían doriya dekóra. Yían ekkán doriya. Irakottú Kazakhstan foijjé, Azerbaijan, Armenia, endilla foijjé, Irakottú kintu Russia. Russia ei line íba loiyóre, ei doriya íba loiyóre, beca beci sis bis ókkol Iranoré supply gorér en hoiyóre, Russiaré elzam lagaiye. Elzam lagaiyé de Russiaré to beca beci support goijjé Irane, beca beci drone ókkol loiyóre Ukrainor zongor mazé Irane support goijjé. Te Iranoré to hámaká yíanor ekkán hámaká giya di za foribó. America zendilla hobo houk goi, Western country zendilla hobo houk goi, Western country America sanction lagai diyo. Te endilla to Americar, Russiar uore lagail ek time mazé, Russiar uore lagaile Irane no mane, Russiare modot goijjé. Te ar Iranor uore lagaile Russia ehón no mane, Russia modot borabor goribo, sene borabor goribo. Kiyólla hoile tará óilde partner agreement asé tará. America, Israel, fura duniyai guzori faribo de. Taráre, Iran, North Korea, endilla ar ki asé? Iran asé, North Korea asé, Russia asé, China asé. Tará tiya gorai no faribo niki? Tobe aijja Russia torfóttu, sorry, Russia zargoi. Endilla Americar Central Command torfóttu abar hoiyé de, añára zibá ki goijjé de asé, block lagai diya asé, íba lagatar full ham ókkol gorér, full ham ókkol hoilla gorí gorér en hoile, endilla Iranor jahaz ókkol ziín asé, íinoré añára baáttu aiyé de íinoré baár mikká durai di félair, block or, mane baár decór jahaz ókkol Iranor mikká goijjé sádde íinoré baár mikká durai di félair, ziín bútottun baár mikká nilde sádde íinoré Iranor bútor mikká durai di félair, íinoré ekká loitto sóitto no de, añára endilla Aprilor endilla 13 tarík lóti e foijjonto añára 58 foijjonto Iranor jahazoré wapes durai di félaiyi en hoiyóre Amerikar torfóttu beci embe joc coc loiyóre hoiyé. Te ei Amerika endilla joc coc loi hotá yián kiyólla hoó hoile beci dhoóñr kamiyabi ham goijjé fán gorí hotá yián kiyólla hoó hoile yián asé fura duniyait todo luksan ór. Foila to Iranor zera tura mura luksan ór, Amerikar block íba zera aró luksan ór, kiyólla Irane kessú supply gorí fare, Irane kessú tiya faiyó, fura duniyar mazé tel gasor uggwá dam hom uiththíl. Kiyólla Iranor tel óile to de fura duniya estemal gore. Iín ki Iranor tel óile ki honikka estemal no goribo né, zorurot foille estemal goribo. Tar dam hosta asile, ehón aró bari giyé Amerikar block ódde. Te Amerika te ki gora foribo? Ar zodi Iranottu beca beci luksan ór, eto billion tiya luksan ór, háilla report ma onora hoi, eto billion tiya luksan ór, eto billion tiya ilke luksan ór, onora report saiyóre hoi hoi, furso, háilla report. Te endilla iba Amerika to bout sis da foribo. Block iba tui ki gorós de hobo nole. Engori, ongori kintu Irane bypass gori beci din lage asé, kintu Iranor kaka elino to onora foila hoilam de, tel okkol neli zargoi en hoódde, funa zar Irane tuáre beci no fare, eno lager. Kessú kela, oña no honor bekkín, Irane gorí farer de hoilé ham no óibo. Irane luksan ódde, Irane kena kena bekkún hoibo. Onora añár video share gorí, añí age onora hoi de. Beci misunderstanding or manúic ókkolor torfóttun ulda fulda hóbor hodin, ei video hodin, ei hodin alti falti dahái dahái, sóbi hodin dahái dahái, beci beci endilla propaganda hóbor hodin fúnar. Ikkárin ikká, ikkárin ikká. Onora video share goriba, onora zeba inna video furo sab sóda asé, tará asé hoi faro. Añí en officially report. Honotte, honotte añí onorare ekkán bekkán sóbi de muúntu di, muúntu sóbi edilla thumbnail ot ar dilla, bútore ar dilla. Endilla de añí onorare honodin no di. Thumbnail ot zin report ot asé sóbi, inar thumbnail ot asé, thumbnail ot endilla gori añí di. Te maramari diyóre mori giyé fán gori thumbnail ekkán banai bure bútore sailé kessú nai. Ar hodin, ar hodin gar. Te banai de hawle de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment goriba. Assalamu alaikum.